Kole, our love is coming from the above. Tukuk che anyiny chamoche chang'ololun. Ara ng'o ni? Kale the one you know. Kimiten ak Sairo mwenyewe. Kibendi keng'olole kemwoe 1, 2, 4. Komwawech a lot more. Bwana Sairo, karibu sana en show nenyo. Asante sana. Kongoi amun kaocheng'an ako kaketuye. Kimuche kesharen kit netesetai. Kabisa. Yeah. Sawa, so itagat en show nebo My Story. Ako amoche kotomo ot ketesta, amoche ikat kityo mafans ak imwochi one word. Yes, amoche akan mashabiki alenchi, oamune. Among'u ale oboiboi kabisa. Ongetestai kekas kit netesetai en tienwogik, ak ketestai kora en presenters chechok cheuchu. Kesubscriben channelishek kwak sikobit kora kenyoru updates amun moroisi ban koi. Kabisa. Kabisa. So, Bwana Sairo, to amoche imwowon kole, imwochi mafans ak echek tugul is. Yeah, exactly. To Sairo ko kaineng'ung is ine? Yeah. Anan ne Cyrus? From Cyrus, yeah. Mwawech any kole kainutik chekuk alak ko achon. So, kainenyun kekurenon Cyrus Koech. Nekinai akine en tiendo. Nibuch komachang ipak Cyrus Kiplang'at Koech. Wachuli kora. Sairo Wachuli. The one you know. The one you know. By the way, the one you know, ko ingen kiangenan zaidi en ko kiabwote kityo ale, yon, yani kimong kityo ng'oliondonon ale kityo Cyrus non ongen. Ngomong tiendo ale kityo non ongen. Ile nokinde ngresa kidogo. Yeah, kidogo tu won kakichanukan. The one you know. Sawa sawa. So the one you know, amoche imwochi mafans ile kemi yu, kemi ilionen anan nee? Yeah, kokimiten celebration nebo Terui. Ako kongoi kora amun kobwan ko presenters kesupporten kora tiendenyon, ala kecelebraten tugul. Kingen kele this journey nebo music ko mata rahisi kou yon kibwote. Subscribers isinye inyoru koron cheite 100K chekonyor Terui. Ko it's a great achievement, by the way. So, congratulations kora Faith. Kileni congratulations. Congratulations. Ngemwa tuan en camera. Yeah, congratulations, Faith. Sawa, sawa. So, ongetestai kounondon wasanii, kenam kila mtu kenamgei neun is, ala kele ongebirchingei neut tatun koit. Kotatun koit. Makiloen ine, u kele, inondon ine. Une neng'ung? Nenyun ko almost nekit 20 yon anyoru 100 akane, 100K. So subscribers ko ata neng'ung? Subscribers ko 77. Aha, next kebendi kecelebrate-ni en in korab Sairo. Bomet, Bomet, Kiagong yo, konyo. Keba ketoche silver button tugul pamoja. Sawa, sawa. So Sairo, une journey neng'ung nebo usanii so far? Yes, journey nebo music, ko u noniton non amun ndibore iker ine ko melen ile kararan ine kora. Ako maya kora amun kiyoe kora amun kikenamenge. Nibuch ko changamoto komoe kochang. Lakini tunaenda na, kibendi ak changamoto choton. Mata rahisi but ngele angap asinye ot fans, mashabiki asinye, ketindoi mashabiki chechang. Lakini alak ot komamoche mbui chito ot mara en tukuk buch mara kikas. Mami sababu. Alak ot momoe buch akong'any ale ko komoe ng'o ak inye. Akefixen ak any en yo. So, angap inyoru mashabiki chebore momoe tienicho, momoe Cyrus Olly. Ko ot kesib ikonu robon, momochin ak ane. Mamachin kot ko mamachin ak ane. Memachon so, makitinye business ak inye. Kosir ichubon ak imwochi ilele memochon, ng'o any nemokimoe en inye ak ane. Komengen ak ako tomo ot osom kiy, mongen, yani, mongen is ane, lakini ingenon. Ako tom kai kesurye. Lakini kikasan buch kele kakile ya Cyrus kole mamoe wero. Komakan ale mami ane nemoin amun you don't have time. We don't have time of wanting haters. Yeah, makimaken kiy. Tesetai sobet kora. Yeah. Sawa, sawa. Sairo. Yes. Ingele kitetieni gospel, alafu ka shift to secular. Anyon ale. Tomo tooror kora asinye ale kironyon. Kinai ine kele to kirinyon ine. Ngunon ele kianyotienden ane, ko ndile ile kora ane komoin, yani kanyotien ine chechuk kityo chemeinoe ile wany nda koba kanisa. Lakini en ane, tienwogik ine nguni, ko tienwogik chechuket, yani mo indoi kityo category any chito nekikase. Inyendet nendechini. Yeikas nekanamkei ak kanisa, ilabaten nebo kochut gospel. Nombo kora secular iwekte kwo yebo. Ak ketestai kimi mung'aret. Ako ini. Kialdoi ngwek ak nyanyik. Talentait ko talentait. Unoto. Lekoker. Lekoker. Bora metyech bai chebo chi. Kale, tokir inyoru mara biik che criticizenin ak kolelen in, oeng kawa secular, chemaboiboenchi. Alak kole kotien kipkaa. Sorry, kere inye tienwogik maikuitos biik. Akot en kanisa ko kimi tienwogik chekibore tienwogikab saet. Mi chekibore tienwogikab kolosunet. Mi chekibore yani tienwogik chebo shereishek amun angap ot ibetien ot ile ora boiboiyet iman. Kotor kindo ano nono? Kindo ano nenyo omobo kanisa omobo secular. Kipkaa nyon akot tomo ot kikuye kele tiendab secular ko nee. Ko nee? Siko tiendab any amun ngenyokeba chomyet ane ketien, atienchini kwondo ni. Oya chomyet o? Ma chomyet amun nda kimochomye bamong'a koruchon kotomiano. So mi tuguk chemoikuitos biik. Ko tienwogik, tam amwoini ine mashabiki sikomachang'a maswali. Mung'aret. Kicheng'e rabinik kabisa en tiendo any, ot ndemwoti ine ile mokitinye nafas nguno. Kimarikis sobet, so kicheng'e rabinik. Yetun any kakoyamech rabinik, kenyoke tienwogik any chebo kanisa kotomo. Nibuch wany chebo kanisa komi kitabu. Ak kowale kitabusiek chombo tienwogik. Mokitinye nafas kerekoden chon recorded already. It's a written material, so ko kimi biashara. Kabisa. Kabisa. Yeah. So, ini, Cyrus, nototin tienwogik chukan kidogo, kidogo. Amun mara yon itieni sait age, itieni sait age ak ifixeni biik chemobendi line. Ak ifixeni tukuk alak mara kenerech. Amun ngochobot inye chito konyokoitu sobenyun kole, akoini ak ane zawadi netom. Aya, kamoche amwaun alen tien, ala atien ane, ikere ngunon kou sobet, kikyoleni biik alak chebo kanisa amun angap anye kotieni chubo gospel. Ikose ile ng'ololdo ile uon kitilong'inik, moe kotilong'ike. Kotilong'ike buch momi, motinye kiy ot, ako ng'alekwak koyach nia, mobo kanisa, bo kanisa bet kityo. Kemoi kobire koroi. Ko kyolechini alak. Kyolechini alak ng'alekab tiendo. Tos ngunon, kiangap kolion ake, amune sitienen chito, iwire chito? Imoche atienen, imoche atienun alen baitetab kiret. Atienen chito amun tinye koik choto chebo keo. So ndo nyolenjin sten yu ak yu, komebore ile kotieni ale komomochi. Kotieni koba oik chemi metit. So kewonchi oik. So ko yon any kanerech amun kitoleni biik alak, ba ala inereche, ala ing'ete subui ko inereche. Bitien any inereche. Mong'u tiendo nekaran, ala komong ibaibai ngunon, sobetab tiendo en ane ko kerkei ak ole asobtoi. Ngong'et subui kokakinochan, ak konamdan kokarait weso, acho afixeni kidogo. Konochokse kounon ine kwendi no ak afixen ale. Kor kwabaibai kora, ko yon ikose any komong'u ne abaibai. Yani sobet en ane namwok en tiendo. Mofekeni kabisa, o molen ale any nemie sochaman kora. Yon ikere ile kiritoreton mising inakte. Take notinye nguni ko low. Ong'abal. Ala kolein ake kirotoretin ilen nin any atamung'un ndesteken amun mi ot chekiriker cheto mara kitoret. Cheto kikotoretin kosir. Nibuch ine kesome subscribers. Kisome kabilet. Achamin asa subscribe. Ot chemomoche ko subscribe kora. Amun inyoru kora kabutenyu. Inyoru chito ka commenten en channel ing'ung kole. Kaker kole iyoindet sikinyo comment. Tukuk chekideleteni en messages, ndekere fresh messages chechutu comments, kitukwok kityo cho reasonable. Ala kosir chito tukuk che ndot ibwoti ilelen wany kobokiti sikosir. Ilelen kityo kinanyochi ka. Yani chubin buch any ot, silo ale kakwo nee tienikan amun kere kora. Kere. Kere. Otestai oker nye takinemwok cheyach ak chekororon. Mix. Lakini mami neya. Mami neya. Otestai kityo ocham kou kit neu. Sawa, sawa. Amoche any, kwani dancing, ingele imararin kabisa to. Dancing style. How flexible are you? Ya, ingele kikotien as inye Daudi en Bible, yani, yon ikosengei ile mi dance, mokisikyin any. Nda twaitwai ne ale, akase ne ale, ye inye we. Ye inye noto. Koyoche achop koit ele kikikonon kamunganoto. Ngele talendait is komakioldo en ndonyo, kikisiche ine kityo amun kingeetu ketieni. Kiatieni ine kouno, so aboisien any nguni talendait. Kemwa ile kiitieni, kiiname itieni au Sairo? Atieni ami class 3. Oh. Lakini ko ki chombo Sabbath school, Sabbath school yon kole kole. Ak ndoitu class 5, 6 ko kanam asire tienwogik kyuk. Kitam atieni tienwogik alak ot tienwogik chon kiatien che ki volume 1 che kibo keny, ko kiasire en primary. Amun kiachome o kimongen ot ale awendi akoi ait ireyu kirait. Kiakose kityo takasak en radio kou biik alak chekinakas kindo tienwogik kwak. Akose kityo kouon takitien ak ane, lakini kimongen any ale, yani kiachome, kiakose, kialen takitien kou anum, takitien kou anum. Kou ng'o ne non kiikere ko role model neng'ung kasarta? Ki role model nenyun that time ko ki Chesokori. Kinakas kotien Chesokori ine, baronokab Paulo ine, akose man any ale ami any elelo man. So tiendo komakonyoru ot ale takitien. Anam achome ak akomparen ak ele awenditoi. Ngandan kianyawal ele atiendoi, ko amun kiwalak sobet. Momesinye ileon tien kou chu kitaa, bite ye chi chu kitaa. Life. Amune siko kitaa aming'in akoi ang'et, akoi akeso. Ko nimelion ibur kou yu ki lakwet. Tukuchon komoe kora kobendi ak maisha nebo tiendo. Alak kole chito kiotien awal. Kiwalak sobet bichu. Mawalake, ako kikibe ak sobet kounoto. Yon ikere konyo bitbit ale inai ile bitbitot ele amure. Yon ikere won karamus amus inai ile ya oret, kurot oret. Sawa, sawa. So ini, kele manager? Miten, mi kamenyun ine kaa. Mi kamenyun kaa. Ko family ak ane nenyun komi komie. Boiboi family nenyun, ako tesetai komie. Kenyon inyeken anan? Konyon aneken amun sana sana awendoti aneken en shereishek chon loen. Nibuch matobete ak ine any kora kwondanyun en ele komi sherehe. Mobete. Lakini omuche obwan besho nyonyoru. Lazima, lazima anyotocheng'on. Exactly. Unoto ak inyone neitakat kabisa. Sawa, sawa. Aya, Sairo, ingele tamo agere inye Koria, Faith Erui, ot Methuselah. Tam otinye chorwandit age kabisa ne ma chorwandit. Ne ngeker kou no family. Yeah, exactly. Mwawech kidogo. Methuselah nguno ko my cousin brother. Oh. My cousin brother na kaa. Ko Faith ko a great friend nenyon. Faith nguno ko kinaikei keny ak Faith en sobet okot nekikisobtosi keny amun kiya kotakosobe Telet Chelel, ko kitam ko Faith, ko kiangap kinyokenyorun ak Faith sana sana amun ngotindoi sherehe Faith ko kitam komwowon kotiengei bamong'o nenyunet neming'in ko kitam koboisien komosin bo Faith amun kakimukana. Ko kitam kochome nia Faith amun kiaotyen ako kiakotyen ak ine Faith. Ko ngotindoi Faith sherehe kolelen ot kotindoi birthday nebo lakwet, kebe ak awendi. So kikinam keeku friends keny ot kotomo ot kotako ko ki lagok kotomo chon kibore kele kaokes anan. Acha kebwan, mabutok iman chorwandit nikanyon. Komakor kanyokenak any music age tugul. Kebuilden any. Kou Faith ngunon. Sikai komi omi. Komotong kabisa en ane angen ale kiyai nee Faith akoi koit ireyu. Kikibwan ine tugul kabisa ak hard working nenyinet. Ko kikonech kora kimnotet kora keit ole kimi. Kimakingen any, kakenai ra tugul relationship. Kitinye relationship. Tam akere alele, eye kiman chorwandini, lakini kim kabisa. Akere ile kiyobu. Koni Koria? Koria any ko mi taban no. Kiitu en kasarian kole. But kingokakoit komokele kingengei for long. Koria kityo ko kinyokoit ak comedy nenyin, ak konyokocham kityo atebenyon. Ak koibu choronok. Ak keik choronok. Sawa, sawa. Ini Sairo. Yeah. Mi ng'alechu kibo Koria akot Methuselah, amun chorwanding'wong ko korom kabisa. Unoto. Kiran ateben Koria ane, ateben Methuselah, ateben Faith. Ko inye ko i a great friend nenywan, tos ingen kole nee nekitesetai amun Uni nekikindo ot Faith ng'alechuton baadaye. Kimakomi. Kimako, kite story ko kibo Methuselah ak Kipkorir. So ko bichoto ko ingen ukweli nebo ng'oliondonon kikatestai kabisa kole. Ko bichoton oeng kityok, lakini achek akot Faith ko kikinyo kekose ko kikotestai bichu kofurukange kole, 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 kole. Yaani kiba ng'alechoto bakokoshi. Nibuch ko kiiman ala ki chubo mtandao? Ako kiik real, ki real chechwak. Kikinyo kenoe ak echek kele real asinye, ko kokakeker ele kanyo kowekchindoke. But kinyo ng'oliondoni komo real, lakini kinyo koik real. Oh, so kingonome ine ko kimako real? Kimako real kingonome, but kingo, kouon kinyo kongengei bichu. Nibore iker nguno Methuselah ak Kipkorir, kouon ingen ine ele kitaundo. Ingen ele kitaundo. Nibuch ele kikiipte echek ak Faith, ko kikikere kityo kele kimako serious. Kimako serious. Sawa, sawa. Tos ngele tienindet nechome kabisa nebo Kalenjin ko? Tienindet nebo Kalenjin yani to en, achame tugul. Achame tugul kabisa chubo Kalenjin tugul yani, kai kityok miten che mi na favorite agenge che choronok. Nikas ine ko ilelen ye talanta nan. Nikas ine ikase ot akinye ile ye kachobok muguleldo. Ngunon en tienik tugul, ngunon tienik cheokere ale mi tienik chu echen kou ot Kimeto, kou ot Arap Lango. Achame kora choton amun, yani ichek ko biik chekibo keny. Ako en ichek ko encourageni kora ibin niton nikimi. Ngandan ibin nikimi ikere ile makararan. Moe kou nini. Ko tienik chundon any chochome kabisa en ele kibwanunda en sobet. Akot Paul Ng'eno nikan. Tienik chekibo keny chochome kabisa. Sawa, sawa. To ingele ot nda memi soko, sor kingen tugul kele memi soko. Kitun kenam beit en tugun chekikichoboti kele kekere ak kemande. Kochobok tugul. Kichakta kabisa amun kitakiku perishable kora en, kitasip kobeku kimnotenyon. Nibuch ko atinye family, ako kitindoi lagok kabisa, kikiberure. Chesere. Chesere kabisa. Sawa, sawa. Kongoi mising chitab Kalenjin. Ara nekakimi tugul ko ma age kobate the one you know. The one you know. Thank you very much. Syro Koech mwenyewe. Yeah. Ako Cyrus, amache ot imwochi ng'olion agenge wasanii wenzako. Ama amwochi tienik ale kokilgei ak kobakach ng'etkonda ak tilomdo. Makibire teket en soboni, chabai nekikwong'e. Mashabik ak okwek, ko yon ochome tienik oborchi tekisto. Echek ko ki tienik. Ko sobet nekisobe ak echek kou nebo biik. Ako kichome akine ko mashabik tugul ak kesome kora toreteng'wong amun okwek kora echek chekiboiboitok ak okwek kora chekonech sobet. Lakini ongebakakten haters, ongebakakten chekiwirekei komenai amune. Ot ndewendi kot iker ile kakotien tienindet komochobot, ko keng'o inye? Ingele mi tuguk alak cheketebengei kele, kaimin inye ko keng'o alas, o chang tuguk che mara kakiyai lakini motokyokei. Lakini mara tor konyo kong'wonit tien alak. Ongesochingei tienik. Ak ongechomyen kabisa keibun agenge en boisionik chekiyoe. Sikotestai sobet. Mashabiki kechomok tugul chon owecheche ak chon ochome. Kechomokei echek amun kongoi kora en wikisheng'wong amun kikotoret. Kitoret. Kikolong'wech. Sawa sawa, ngele keng'alalen ng'alekab ng'etkonda kobwotwon tiendo age nekoketien akobo ng'etkonda noton ilelen matongesas tienik che u noton chemengech. Chemengechen. Ikere nging'alalen ngunon ng'alekab ng'wonindo netinye biik, akobo, for example, ngunon ngele, ndakakwo ngunon tienindet kou for example, Faith. Kiyoni ine Faith kele kikilgei kabisa Faith ak kobreaken record. Ne angen ale makele koo saiti Faith en kainenyin. Lakini hard working nenyinet ko kotoret Faith akoi kora koik bingwa. That's why kokicelebraten ako achame ak ane kabisa, ak achame kounoto kabisa. Moende ot kwam chon ng'etkonda ale kanyo kosirech Faith kondo. Faith ko kikitounoti tugul tienwogik, makele kimi nekibo taa mising. But tiengei kora kecheatab chi. Nebo chi, machiwe chi. So ngunon kibwone kounoto, ngunon kifolloweni anything. Ako Kimoche kora kotoretech Kamuktaindet en tai yon kora ko kakechenchen tukuk chechang en sobet. Keyoe kou noton ko ki tienik ketimenike ak kecelebratenchinikei kotako nini tienik cheyoni. Sawa, sawa. Nini, ko tos tienon kiitieni ko mara kiitieni kotinygei ak meetab Ainamoi Superstar kingo kakosirto, amun kiitieni ile maton kelianen inye. Nombo ikong'wono sponsoren komie. No, latest The video. Latest video. But kokeny tienoni ko kasirto raini. Anemu tienon. But kikalilda tam, ko kimochobok. Tun ang'et ale aketyinikei tienwogik. But audio ko very old. Bo keny. Bo keny audio. Ko kianyoibu kityo amun kiakere ale kikaran message en tieno. Anyalil. Sawa, sawa. Kongoi mising. Mashabiki tugul chombo Sairo, ko kasom nguni ale ongeba kesubscriben channelit nebo Kipkaa. Kipkaa sinyany ko kokwek tugul any, alen mongen any ole tot katakemwoe ile yon kirote chebo Kipkaa, bo uon kokaran, kou Kipkaa. So, ongesubscriben Kipkaa amun Kipkaa sinye ko yani bo kaa. So, Kipkaa ko meaning ko tukukab kaa, ot inye non ilelen ile memoe Kipkaa, ko ii Kipkaa ot komemach Kipkaa. So, ongesubscriben channel ini sikoibwech tukuk kora chekinyoru en kaa. Tukuchu osinye komi kaa inei. So, ongesubscriben channel sikenyorun updates. Asante sana. Mashabiki, kongoi kora en Kipkaa TV en boroindo nekokinyoru raini tugul. Ara anyun chitab Kalenjin nekakimi twan, ko kamwowok ale ng'o nye. Yani the one you know. Noton kabisa. The one you know mwenyewe. Sawa, sawa. Sairo, thank you very much. Kongoi en sait nekor ikonech. Ako awekwok kongoi biikab Kalenjin amun otakokwek kakibut tugul kong'eten kangenam tetutioni akoi nguni kakikesu, ongetestai kesupportengei kounoton. Kichomok mising ak ketesetai kelenchini Faith ne. Congratulations. Kotestai kounon. Kotestai kounon. Matkoker kole kakonyor. Acha, tomo, tomo. Kimoche gold anyun nguno. Konyor ine sasa. Lakini pongezi sana. Kongoi mising.